Значносц Фрушкей гори указує ше през иснованє штредньовиковних православних манастирох, Сримских Карловцох и Риґу як центра сербскей духовносци и култури. Праве прето у фокусу покраїнскей влади будзе очуванє и оживйованє тих вичних шведкох нашей историї, гварел нєшка у Сримских Карловцох предсидатель покраїнскей влади Иґор Мирович. Вон здогаднул на значносц реконструкциї драги од Банстола до Сримских Карловцох, котра помогнє у розвою туризма и отримованю Фрушкей гори у шицких єй сегментох, як и на роботи на вибудови часци гайзибанскей драги Беоґрад-Нови Сад. Верим же можеме буц шицки вєдно часц єдного велького тиму и кед кажде себе обудує до будзеня Фрушкей гори, вона може буц шицко цо зме шнїли остатнїх рокох, остатнїх деценийох. Фрушка гора, о котрей писал Црнянски зоз єдну дозу меланхолиї, нє шме ше на нас пренєсц, алє напроцив, муши у нас пребудзиц страсц, котра будзе барз моцна же би будзенє започало цо скорей. Инфраструктурни и проєкти зоз обласци култури на Фрушкей гори реализую покраїнска влада и Фондация Нови Сад 2021, Европска престолнїца култури.